Вӗренӳ ӗҫне цифра технологийӗсене кӗртме ултӑ миллион тенкӗ грант. Шупашкарти 24-мӗш шкул патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Укҫа-тенкӗпе математика, технологи тата информатика кабинечӗсене ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме, вӗрентекенсен пӗлӗвне ӳстерме усӑ курӗҫ. Ҫавӑн пекех проектпа килӗшӳллӗн кунта медиацентр уҫма палӑртаҫҫӗ. Пулас журналистсемпе пӗрремӗш ӑсталӑх урокӗ пирӗн телерадиокомпанире тӑрӑшакансем ирттерчӗҫ. Кӑларӑмсене ертсе пыракансене ӑҫта вӗрентеҫҫӗ? Тӳрӗ эфирта кӑлтӑксем пулаҫҫӗ-и? Журналистсемпе видеооператорсен мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Ачасене телевидени пурнӑҫӗнчи тӗрлӗ ыйту кӑсӑклантарчӗ. Эпир вӗренекенсене хамӑр кулленхи ӗҫри вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштартӑмӑр. Чи хӑюллисем видеокамерӑпа ӗҫлесе пӑхрӗҫ. Микрофон тытса мастер-класс пирки каласа паракансем те пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех ачасем эфирта тӗрӗс калаҫассипе ӑсталӑхне туптарӗҫ. Паянхи мероприяти мана килӗшрӗ. Эпир нумай ҫӗнӗне пӗлтӗмӗр. Шкулта медиацентр уҫӑлни питӗ лайӑх. Эпӗ те унта хутшӑнасшӑн. Ку вӑл пӗрремӗш утӑмсем кӑна-ха. Пӗлӳ ҫуртӗнче медиацентр тулли хӑватпа ӗҫлесе кайсан журналистикӑпа кӑсӑкланакансем валли тӑтӑшах ӑсталӑх сехечӗсем, тӗлпулусем ирттерӗҫ. Медиацентрта пирӗн тӗрлӗрен оборудовани пулӗ. Эпир видеокамера илесшӗн. Вӗсем ачасем лайӑхрах, интереслӗрех шкулта иртекен мероприятисене ҫутатса пама пултарӗҫ тесе шутлатпӑр. Шкулта пирӗн хальхи вӑхӑтра хаҫат пур хамрӑн. Ҫак хаҫат эпир ӑна ятне панӑ «Вести 24» шкул, шкул номерӗ ячӗпе е пур пирӗн ачасем журналистикӑпа интереслекен ачасем шкулта вӗсем тӗрлӗрен статьясем ҫыраҫҫӗ, хӑйсен курнине хаҫатра ҫырса кӑлараҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа эпир шутларӑмӑр пире медиацентр кирлӗ пулать пуль тесе. Грант укҫипе шкул телевиденийӗ валли тӗрлӗ хатӗр туянма палӑртнӑ. Медиацентр роликсем, кӑларӑмсем тӑвассипе, хыпарсем хатӗрлессипе ӗҫлӗ. Вӗренекенсем шкул тата хула пурнӑҫне ҫутатса тӑрас тӗллевлӗ. Ҫакӑ ҫамрӑксен тавракурӑмне ӳстерме, ӑс-хакӑлне тата пултарулӑхне аталантарма пулӑшӗ, теҫҫӗ педагогсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.